Ces siv qhov no kuv respect lawv, kuv respect nej, kuv tuav lub npe hais luaj luas xwb, kuv yuav tsis hais npe. Qhov no yog cov kheev caw kuv lawm, lawv hnov lawm lawv thiaj paub hais tias lawv ua txhaum thiab los yuam kev lawm, tu siab npaum li cas. Ces yog hais tias leej twg yuav sawv los ua tus coj Hmoob, los ua Hmoob community, los ua Hmoob koom haum, los ua Hmoob koom dab tsi dab tsi dab tsi los kav liam, txog lub caij lub nyoog yog nej los siv peb tej tub tej ntxhais tuaj rag txuj rag ci hu nkauj nav xab dais tej no nej caw tuaj, thov kom nej respect, nej hlub peb cov tub ntxhais hluas Hmoob, nas looj Hmoob na. Kom nej to taub peb cov tub ntxhais na, tub ntxhais nas looj Hmoob na, tub ntxhais nav xab dais Hmoob na. Txog txij peb los hlub nkauj thiab txog txij peb los ua nav xab dais na, peb hlub Hmoob npaum li cas, peb ntshaw Hmoob npaum li cas, peb khwv npaum li cas. Zoo tshaib zoo nqhis, txom nyem. Poob nyiaj poob txiaj, siv sij hawm, siv tsheej li tsheej xyoo, peb thiaj li mam li sawv tau, peb thiaj li nrov, nej thiaj paub, nej thiaj caw peb. Yog vim li cas nej thiaj saib peb tsis muaj nqis? Yog peb tsis nrov nej yeej tsis caw peb na. Peb nrov, peb thiaj li dib tau nyiaj los ntsaws nej kab paus, nej thiaj li caw peb na. Peb tsoom tub tsoom ntxhais hluas na, kuv yog nej tij nej kwv, nej twb pom kuv ua ntej. Hnub twg yog koj tsim tau koj nrov, saib koj txoj kev khwv no kom muaj nuj nqis. Hmoob nyob teb chaws twg yog caw nej mus, lawv caw kom muaj txiag muaj ntsig, caw kom muaj nuj nqis, nej mam li mus yug lub koob lub npe nrov nrov. Koj mus ib zaug rau qhov chaw ntawd ces tag lawm, koj mus zaum ob zaum peb ces neeg tsis saib lawm, luag pom koj tag ces tsuas li ntawd lawm xwb. Qhov koj nrov nrov yog qhov neeg tsis tau pom koj. Nco ntsoov hais tias lub teb chaws twg lawv ua concert, ua party, ua tsiab peb caug, ua chaw hu nkauj, lawv caw nej mus, qhov txaus yog nej mus dawb, muaj txiag muaj ntsig muaj nuj nqis lawm, koj yuav mus pab dawb los pab tau, mus pab kom tau sib cog kev ua phooj ua ywg kuj pab tau, zaum ua tau. Tej lub yog lawv ua business, lawv ua lag ua luam, lawv sau nyiaj ntsaws kab paus lawm tiag tiag. Hais ib tug nqi txawm ntau tsawg los nyob ntawm koj thiab lawv txaus siab hais haum, tsim nyog kom lawv tsum tau them nyiaj koj, thiaj tsim nyog qhov koj thiab kuv peb khwv khwv os. Tej tsoom tub tsoom ntxhais hluas Hmoob, vim kuv raug peb haiv neeg Hmoob tej coj noj coj ua tej niam tej txiv, lawv muab kuv tsim txom ntawm sab txoj kev, siv kuv lub koob lub npe coj mus muam noj muam haus. Kuv tu siab tshaj plaws. Peb tej nav loob nav xab dees, peb tej nkauj tej movie no na, yam uas zoo tshaj plaws, yog tau kuv tias zoo tshaj plaws vim li cas? Cov nav loob, tej suab music, nws yog tej me kab me nas me noog quaj ua npauj ua ntwg nrov zom pes zaws tom tej me hav zoov nuj txeeg na. Koj mus txog mas, o, kho siab zim, tus nyuaj nyuaj siab, tus kho kho siab, tus tu siab xav dais tuag, tus ua lub neej txoj kev puas tsuaj puas ntsoog, tus tu siab txog ntua tom hav zoov hnov me kab me nas me noog quaj zom zaws na. Ces peb cov nav loob, peb cov suab music, peb cov nkauj, peb cov movie ces zoo nkaus li ntawd thiaj li yog cov los daws tau peb sawv daws txhua leej txhua tus lub siab lub ntsws, thiaj li qhib, thiaj li qhia tau lub qhov rooj, qhib tau lub qhov muag rau sawv daws thiaj li no thiaj rais los ua neeg dua ib zaug ntxiv na, thiaj li daj deev tau neeg lub siab lub ntsws. Qhov phem hloov mus ua qhov zoo, qhov zoo thiaj hloov mus ua qhov phem. Tus txawj siv ces siv ua qhov phem mus ua qhov zoo na, tus tsis txawj siv ces siv qhov zoo mus ua qhov phem na. Yog tsis muaj koj muaj kuv peb na, ces peb yog ua cov me nas me noog, tej me kab me nas me noog quaj tom tej hav zoov tiag. Ib lub hav zoov nuj txeeg yog tsis muaj me nas me noog, tsis muaj kab muaj ntsaum quaj no, lub hav zoov no puas muaj nuj nqis na? Ces peb yog ib haiv neeg Hmoob na, yog peb tsis muaj tej tub tej ntxhais hnav laub hnav xeeb des na, es peb lub npe Hmoob no puas muaj nuj nqis? Tsis muaj na. Kom sawv daws to taub hais tias ib lub phav dim, ib lub concert, ib lub sam thiaj yog tsis muaj ib tug hnav loob tuaj nyob saud na, tsis muaj ib qhab nab paj nruag hnav loob nyob saud na, es lam muaj lub sam thiaj xuas txhob muaj ib pab na, xeeb des hnav loob nyob saud li na, es nej cov niam cov txiv cov nom cov tswv hnav khaub ncaws ka las vav tuaj txog hauv es nej cia li la voog qhuav qhuav li no xwb los? Qhov no yog qhov thiaj li qhia tau tias kom nej sawv daws yuav tau saib peb tej tub tej ntxhais, tej nas loob, hnav xeeb des. Yog tsis muaj peb ces nej haiv neeg Hmoob no tsis muaj nuj nqis li los? Sorry. Sorry, everybody. Sorry, I talk too much. Because I hate the Hmong people, the Hmong community. Kuv thiaj li tau coj los hais qhia rau peb tsoom tub tsoom ntxhais hluas, tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, tej niam tej txiv, nej txawj yug tau tej tub tej ntxhais zoo nkauj zoo nraug na. Lawv nyiam txoj kev hu nkauj txoj kev ua movie no, tsim nyog nej support na. Es nej xav cia kom lawv mus ua laib ua cug, nej xav cia kom lawv mus ua yeeb quav tshuaj los? Nej xav cia kom lawv mus ua neeg liam los cas? Lawv nyiam txoj kev la voos, lawv nyiam txoj kev music, lawv nyiam txoj kev ua movie, nyiam txoj kev hu nkauj, support na. Hais ncaj ncaj peb cov niam cov txiv na, qhov no yog qhov zoo na. Peb lub neej txoj kev yuav liam tsis cas pes cov hnav loob hnav xeeb des thiaj txawj liam na. Nej cov na, twb tsis yog hnav xeeb des, twb tsis yog hnav loob, nej niaj hnub mus ua laj ua kam ua hauj lwm kho kho cas nej ho txawj liam, nej ho txawj ua neeg ua plees ua yi, ho txawj sib nrauj sib tso, ho txawj liam thiab mas. Peb cov hnav xeeb des hnav loob, tej tub tej ntxhais, ntshaw txoj kev music, ntshaw txoj kev hu nkauj, ntshaw txoj kev xeeb des, ntshaw txoj kev la voos na. Qhov no yog qhov zoo xwb na, neeg ntiaj teb, nyob rau lub ntiaj teb no, leej ntiaj teb no, kuv xav nug nej, nej sim nug rau muab piv txwv ib qho Hollywood nyob rau Amelikas teb chaws, Amelikas li Hollywood, lawv tej hnav xeeb des. Yog nej cem peb hais tias peb cov tub ntxhais hluas Hmoob no mas loob nkauj thiab hnav xeeb des no mas mus la voos no mas niam yog liam. Es yog li thiab nej liam tias yog liam thiab ua no ntau mas lub neej no mas niam puas tsuaj puas ntsoog thiab ua li no mas yog liam thiab yog laib tsis zoo. Yog li no los cov lwm haiv neeg nyob li Amelikas lawv cov Hollywood lawv cov das las hnav xeeb des lawv cov superstar ces lawv kuj puas yog neeg liam thiab? Lawv puas yog laib, lawv puas liam thiab na? Luag cov neeg txawv teb chaws Amelikas, Suav, Thaib, lwm haiv neeg, India, luag cov hnav xeeb des luag muaj teb muaj chaw, luag muaj nyiaj txog million million, luag zoo npaum li cas? Qhov uas rau peb haiv neeg Hmoob rov qab saib tsis, nej yog niam yog txiv tej coj noj coj ua kwv tij Hmoob, qhov nej saib tsis taus peb cov tub ntxhais hluas hnav loob hnav xeeb des, vim peb twb tsis muaj teb muaj chaw ne. Peb txawm nrov nrov los tsuas zov nrov zoo li Nuj Nplhaib no tam sim no xwb na, nrov nrov zoo li koj thiab kuv, neb pom Nuj Nplhaib ces pom tas ces Nuj Nplhaib ces zoo li tus niag neeg, zoo li niag neeg es khib nyiab, khaws khib nyiab lawm xwb na, es nej thiaj saib zoo li ntawd xwb na. Yog peb muaj teb muaj chaw na, peb cov tub tej ntxhais hnav loob hnav xeeb des na, yog nrov li lawv thiab kuv peb cov no, peb muaj nyiaj txog million ib yam li luag lwm haiv neeg tiag. Thaum ntawd nej yuav cem tsis tau peb tias peb yog peb cov hnav xeeb des hnav loob no tsis muaj nuj nqis li na. Ces nej muab peb cem tias peb cov hnav xeeb des thiab cov hnav loob no mas yog cov neeg tsis tsim txiaj. Es yog li no nej cov niam cov txiv nej pheej mus saib TV ua dab tsi? Kuj txhob saib TV lawm, muab nej tej TV tsoo pov tseg kom tas, nej tej xov tooj no muab tsoo pov tseg kom tas txhob siv li, vim cas niaj hnub nim no nej ho txawj qhib xov tooj mloog nkauj, saib kwv txhiaj, saib dab neeg. Tej TV cas nej ho txawj saib ua dab tsi thiab? Qhov no nej xav li cas? Peb yog cov tsim, peb yog cov ua, tsis muaj nej txhawb, tsis muaj nej saib, tsis muaj nej txhawb, peb yeej tsis nrov na. Qhia ncaj rau nej na cov niam cov txiv na. Ho yog cov saib kom peb muaj lub meej mom, saib kom peb tsis txiaj, saib kom peb muaj nuj nqis, nej yog cov nom cov tswv, yog cov coj noj coj ua, yog cov tub lag tub luam, tub txawj ntxhais ntse, nej cov no na yog cov yuav muab lub meej mom thiab muab lub hwj chim rau peb na. Nej twb yog cov saib peb tsis muaj nuj nqis, lwm haiv neeg ntiaj teb yuav cas thiaj li txais tau peb tej tub tej ntxhais mus ua nrog luag lwm haiv neeg na. Nej muab xav puas yog na? Peb tuaj txog nej, nej twb tsis paub peb ne, ces txhais tau nej lam tau lub npe yog nom yog tswv, tub txawj ntxhais ntse, tub lag tub luam muaj nyiaj, nej twb tsis txhawb nqa peb. Nej yog tus muab peb saj daus ne, peb sawv pes tsawg phaum pes tsawg tus los thiaj tsis sawv ne. Mas nco ntsoov hais tias peb yog cov nav xaib des nav hlob, peb yog tus tsim thiab yog tus ua, tus txhawb nqa peb nrov, ces yog nej yog niam yog txiv, nej yog cov saib, pom peb ua qhov zoo ces nej yog cov yuav qhuas, nej yog cov yuav txhawb peb, kom peb muaj nyiaj muaj txiaj, peb thiaj tau nyiaj cov mus ua dua daim tshiab, yim ua mas ua kom daim zoo tshaj. Cov yuav txhawb kom peb muaj lub meej mom, muaj lub koob lub npe, muaj nuj nqis sib luag nrog luag lwm haiv neeg. Nej cov nom cov tswv, nej yog cov tub txawj ntxhais ntse, nej cov tub ntxhais lag luam tub luam, nej thiaj li yog cov yuav muab tau peb mus txog luag lwm haiv neeg, mus txog lub hom phiaj. Tiam sis kuv hais raws qhov tseeb os, tsis hais nyob lub teb chaws twg na, tsuas yog peb neeg Hmoob tsis hais nyob lub teb chaws twg na, cov saib peb cov movie ces yog cov niam cov txiv los laus nyob hauv tsev tsis muaj dab tsi ua los yog cov ib nrab neeg, es thiab hais lo lus hais tias cov txom txom nyem ntau no xav, cov no thiaj saib peb cov movie xwb. Feem ntau nej yog cov neeg muaj nyiaj thiab nej txawj ntse thiab nej yog nom yog tswv mas nej, peb muab pem daim movie pub rau nej, peb nqa mus ib pliag nej muab pov tseg nram kwj ha li no xwb na. Kuv twb pom zoo puav na, tu siab tshaj plaws. Peb daim movie peb tsim tau ntau, peb tsim nyiaj tsawg nyiaj ntau los yog peb Hmoob li peb tsim peb ntiag tug peb ua tau los na, kom nco qab ntsoov li ntawd na. Kuv hais ncaj ncaj, tam sim no yeej yog lub caij lub nyoog peb cov ua movie ces daus tas li lawm, tso pov tseg tas li lawm, yuav ua tom ntej mas yeej tseem yuav ua so tas li lawm. Ntu no los tshwm tej tub tej ntxhais los qhib YouTube, txhua yam tso hauv YouTube. Qhov nej hnub no sawv daws los qhib YouTube sib cav sib ceg tej no, kuv tsis thuam kuv tsis cem, kuv hais tias lawv ua yog tshaj plaws. Vim peb Hmoob no ces txhais tau hais tias tam sim no cov ruam tig los mus rhuav cov neeg ntse, cov neeg pluag tig los rhuav cov neeg muaj. Thaum ntej mas cov neeg ntse caij tsuj cov neeg ruam, cov neeg muaj saib tsis taus cov neeg pluag, ces cov neeg muaj thiab cov neeg ntse tig los ua yuam kev, ces yuav tau tig cov neeg ruam thiab cov neeg pluag no los mus cem. Qhov no yog tshaj plaws. Kuv yeej tsis thuam uas niaj hnub no muaj cov tub ntxhais hluas tus twg ua kiag tsis yog yuam kev kiag mas lawv teb tawm plaws YouTube mus cem mus rhuav tus ub tus no, yog tshaj plaws. Qhov no I agree. Leej twg xav ua neeg zoo ces ua qhov zoo xwb ces tsis raug rhuav xwb. Leej twg xav ua neeg tsim txiaj ces ua qhov zoo xwb. Lawv cov rhuav rhuav peb nyob hauv YouTube tej no, lawv yeej tsis ruam. Lawv ruam ruam los lawv yeej ntse thiab, lawv yeej paub thiab. Tus twg ua yog lawv yeej tsis rhuav, yeej tsis lam tau lam cem na. Tus txog cib lawv cem thiab lawv rhuav na, yeej yog yus ua tsis zoo yus ua tsis yog lawv thiaj cem thiab thiaj rhuav na. Ua ntej lawv yuav rhuav los lawv yeej paub lawv txoj cai thiab, rau qhov lawv yog Hmoob ne, lawv yeej txawj respect Hmoob na. Kuv to taub mus li ntawd na. Niaj hnub no tej tub tej ntxhais lawv siv kuv tej duab tej video tej movie coj mus tso YouTube ua li cas los kuv tsis hais, ua qhov phem qhov zoo los kuv tsis hais. Kuv hais tias lub caij lub nyoog tso sawv daws sib tw los sib txeeb ua txoj kev zoo lawm. Peb Hmoob no nyuam qhuav tig los vam meej, nyuam qhuav tig los ntse sai sai 2015 los no xwb. Peb Hmoob nyuam qhuav ntse xwb, cia sawv daws yeej meem los mus sib txeeb noj sib txeeb haus sib cav sib ceg, txoj kev txawj kev ntse, txoj kev ruam ruam li no, txoj kev liam qis li no, es kom dhau plaws kiag qhov no ces dhau plaws ces ntse lauj, zoo lauj. Kuv nco qab ntsoov ib lo lus thaum ub kuv nyeem ib phau ntawv nyob rau Thaib teb, kuv mus hauv lub tshav nyob hoom, kuv cia rau sab sab saud muaj ib lub library, lub hoom xab npum nyob rau sab saud, kuv mus nyeem ib phau ntawv, ib phau ntawv Thaib txhais qhia tau txog ib tug nom Suav, nws yog ib tug thaj nais phoo nom Suav, sau ib lo lus ntawv tseg cia li kuv hais tas los hais dua, hais rau peb kwv tij Hmoob mloog. Hais tias peb ua neeg nyob, yog thaum koj tseem khav khav hais tias koj ntse, thiab koj thiaj yog tus muaj thiab koj thiaj yog tus haib tshaj, txhais tau tias koj tseem ruam tshaj, txhais tau tias koj tseem pluag tshaj. Yog koj tseem khav tias koj tseem ntse ntse no ces txhais tau tias koj tseem yuav ntsib teeb meem, koj tseem yuav ntsib kev phom sij, koj tseem yuav ntsib neeg cem. Yog thaum yus tseem khav khav tias yus ntse os. Tiam sis nyob nyob hnub twg yog hais tias yus tsav tsheb yus nyob ib leeg los nyob nyob tus twg los kav liam, yus xav xav yus sau tes nrau, cas kuv yuav ruam luaj lauj. Thaum ntawd mas koj thiaj mam ntse os. Kuv muab nyeem phau ntawv tag kuv los txog hnub no kuv mam li los xav xav cas yog tiag tiag. Ces kuv khaws ntsoov lo lus no, kuv yog ib tug tib neeg kuv nyiam xwm xam, kuv nyiam tshawb fawb txoj kev zoo, kuv nyiam tshawb fawb tej lus paj lug tej lus tsim txiaj, tsis hais haiv neeg twg tej nom tej tswv. Lus tsim ntaub tsim ntawv tseg cia ua paj vav tseg koj los nyeem, tau lo lus twg yuav lo lus ntawd khaws ris txiaj khaws coj los ua kev coj. Ces qhia rau sawv daws hais tias peb ua neej nyob, ces lub sij hawm tej tub tej ntxhais sib cav sib ceg rau hauv YouTube ces zoo nkaus li tam sim no kuv nqe lo lus no ntag. Peb Hmoob peb khav khav hais tias peb yog tub txawj tag ntse, peb yog nom yog tswv, ho peb yog neeg muaj nyiaj nplua nuj, peb haib haib, ces txhais tau hais tias yus tseem yuav tshuav kev phom sij, yus tseem yuav tshuav teeb meem. Thaum twg yog yus rho tes rov qab los ntaus yus taub hau no no ces txhais tau yus cem yus tias cas yuav ruam luaj lauj, kuv xuaj luaj lauj no ces thaum ntawd ces koj pib yuav ntse pib yuav zoo ntag lauj. Ces tam sim no qhov sawv daws sib cav sib ceg hauv YouTube li no ces tab tom pib yuav ntse tab tom pib yuav zoo ntag. Ces kuv cov lus hais los xaus li no xwb. Thov txim ntau ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Kuv hais tshaj thiab hais ntau zog hais mob hais raug leej twg lub siab lawm los thov zam txim. Txoj kev txhaum no cia kuv ib leeg ris, tiam sis cia kuv ua tus qauv thiab cia kuv los ua tus tuam yam qhia rau nej tej tub tej ntxhais uas nej tseem yuav kawm txoj kev hu nkauj, kawm txoj kev ua movie, kawm txoj kev zoo rau yav tom ntej, txhawb peb Hmoob lub meej mom, txhawb peb Hmoob lub koob lub npe rau yav tom ntej. Nej yog cov yuav khaws peb Hmoob teej Hmoob tug lub neej yav pem suab yav tom ntej, cia kuv los ua tus theej lub txhoj no, txoj kev phem kev tsis cia los xaus li no xwb. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo. Txhua yam phem cia nrog tus kab mob coronavirus COVID-19 no cia xaus li no mus kiag xwb. Tawm plaws dua qhov tshiab, thov kom koj thiab kuv peb txhua leej txhua tus, tej nom tej tswv, muab kab ces ywm sij los qhib lub ntsuas phoo, qhib lub qhov rooj kaj ntug plaws hnub twg. Thov kom nej thiab kuv peb rov tau sib ntsib sib cuag kwv tij neej tsa Hmoob tus hlob tus yau tus laus tus hluas. Thov kom txhob muaj mob muaj nkeeg, txhob muaj ploj muaj tuag, nyob kob phu nyob dawb nyob huv. Thov kom sawv daws tsuas nyob kab ntsab nyob kaj siab lug, txhua leej txhua tus nyob tsuas muaj yeej vam meej. Ua tsaug ntau. Tus tu siab quaj quaj hais chim chim siab, thaum kawg no kuv ua lub ntsej muag luag ntxhi rau nej sawv daws. Bye bye.